birthday, Anale. Sana pag balik mo dito, maging maganda ka na. Happy birthday. What's up, Annalie? Happy birthday to you, and I wish you all the best. And I love you so much, my man. And let's go, there! Yeah! Happy birthday, Atek! Mag-ingat ka palagi and then sana makahanap ka na ng jowa mo kung saan ka man patungo. Chares. Sana maka-affab ka na para pumaldo din kami. And see you after how many years? Chares. Ay, naku, kain ba ako sa iyong isulti? Kay gimingaw na minimo. Happy birthday, Atek. Daay, kuan. Miss you, Atek! Kula ka sa Christmas. Brown yung ano namin. Theme. Joke! Pajama party pala talaga kami. Sana, bigyan mo kami pambili ng sushi. Bye-bye! Love you, Tek. Hi, Ate! Happy birthday! I hope nga kanang happy ra ka kay, syempre, na kay iPhone 15. And then, unta, nga, kanunay ra ka malipayon, og healthy ra ka kanunay, nga unta, makabot nimo imong mga pangandoy, nga I know, nga makabot man jud nimo kay, kugihan man ka. And then, I hope nga, kanang magamping ka sa imong pagbiyahe pohon, ugasa manggani ka padong, and kanunay ra pod na include ka sa akong prayer nga unta, safe ra ka kanunay. And I hope ug na ka dito unta makauyab ka unta na kay apam. Kay kuan boy lang may ugay uyab ha, pag uyab na. I love you, Barry Pod. Ingos Barry, happy birthday nang unta madato na ka kay aron daghan kong gifts. Nas Barry. Again, happy birthday buang. Bye-bye. Happy 34th birthday, Ate Ann, para imo ni nga kanta. 1, 2, 3, go. Diyan ka lang, wag nang mawawala. Huwag ka nila yung mga plano. Happy birthday, Sob. More birthday to come. Amping ka na sa imong pagtrabaho. Or sa pana. Ingna ako makasweldo na ka. Kay mga adyo mi. Peace! So, happy birthday. Tiguang naman ka, oy. So, kung ako isulti. Kanang I always pray for your success. And unta, makamit nimo imong mga gusto sa kinabuhi. And stay healthy lang gyapon kanunay. And enjoy lang gyapon sa kinabuhi. Well, that's it though. Stay healthy lang yun always. And more birthdays to come. More ata. Thank you. August 20, 2026. Happiest birthday, Annalie. May you have many more birthdays to come. And I wish you good health. Stay pretty. Stay kind and stay funny. Thanks for building a wonderful friendship with you. And I hope and I pray nga makita na kag love life. Sayang, nilarga na kag Manila. Ay, hopefully magkakita ta soon. Best of luck and happiest birthday. Bye! Hi Dan, happy birthday. Sabi no, 25 years in this world. Charot. Ilagay mo ang birthday. Orang wish na good health and happiness. Common say. Ito seryoso ka na. Thankful ka jukuan sa relasyon nga na nato karon
or uyab. Bitaw sa kanang atong friendship, as kanang igagaw, as barkada, ibaw ka, ibaw ba ka? Kaya jud ang tapok basta naa ka. As in, di nga man sa ipo, dugwa ka. Pero mas aligre ka jud ka, jud na ka. Lagi birthday man nimo, haurang wish. Balik-balik. Haurang wish nga tagan pa ka ni Lord ug daghan pa ka jud nga years nga healthy, successful, kanang blessings nga nag-awas-awas. Natag na ang uban. Kay man ta nga sa life karon unta dili ka mo give up bisan pa man lisod o kapoy. Ibaw ko kaya ni mo na tsaka ron kay ang tumakaglayang planeta ang aura is aura kang iampo na ho imong safety, ampo po na ho nga malipayon ka dito nga makakita ka og mga tao nga genuine nga as in always remember na naarami Ablo Girls Cebu 2025 nga maninaw nimo nga mo-comfort nimo basta chat laman o sa may mga pamation o ato na kasladyo naarami update lang po dog basic kuhiton kang daddy amo nimo. Happy birthday Ad, mahal kita, see you soon. Hi Ann, happy birthday. Usa ka pinakasoodyo na ho kaadyo. Thank you sa friendship for being so genuine og naghatag jud kalipay diri namo. So nadyo koy 3 wishes para nimo nga unta healthy, happy og peaceful ra jud ka sa kanunay. So mao jud na. Amping og ampo kapermian for the afam sa Sweden. Bitaw. Lovelets and see you pohon. Bye-bye. Hi Ann, happy birthday. Akong wish ni mo ka lifetime happiness, good health, and more birthday to come. Unta, magamping ka kanunay nga to, kalabi na mo ato nakasulat. Laing dapit, ug extra kitid amping, mingawon minimo, labi na kay wata nagka-tarong og babay. Basta amping kanunay, narami kanunay nimo. Bye-bye, amping. Happy birthday. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Blow a kiss, be. Blue a kiss. Hala. Ew. Hi Ati, happy birthday. Sending you lots of love and warm greetings. I hope you're always happy, healthy, and surrounded by good people. Enjoy and be still sa imong new journey karon. I know it feels scared and overwhelming, but one thing for sure is kaya ra gyud mo. Let's just pray to God because He is always there for us, okay? And always remember that you are not alone. And we're always rooting for you. And we miss you so much. And let's just take one step at a time. And you can always count on me. Ati, just remember that. And happy birthday and enjoy your day. And hope to see you soon. I love you, Ati. Happy birthday. Ampog, amping. Tingnan dong, happy birthday! Sit! Happy birthday! Happy birthday, Ann. Happy birthday sa'yo. Sana makahanap ka na naman ng hotdog mo dyan. Happy birthday, Ann. Happy birthday, Nang. Amping always. Happy birthday, Anali. Pamubutin. Ma'am, happy birthday. Ma'am Anali, happy birthday. Happy birthday, Ang. Team pamubo. Happy birthday, Anali. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, boss. Happy birthday, boss. We miss you. We love you. Happy birthday. We miss you, boss. Itayo na sa bayate. See you soon. Hi, Ate Ann. Happy birthday. Majuntay, nigulini mo, puhon. Nanakay, Americano. Hello, Miss. Happy birthday sa'yo. Sana, pagpunta mo dyan, makawear ka na ng clothes pang snow. And then, makamit kag a fam. Okay, bye-bye. See you soon. Sana happy ka sa birthday mo. And we miss you here. Nanay mong house. Happy birthday, Ate Ann! See you soon. Sana nasa next Christmas nandito ka na. Woo! Hi Ate Ranale, happy birthday. I hope nga matupad nimo tanan nimo mga wish and slowly but surely nimo nga giabot na, and I know nga kayano na nimo imong journey dira. So, I hope nga stay healthy and more birthdays to come, and also more wealth to come kay para magpabuhi ako nimo. I love you, bye-bye. Happy birthday. Ingat ka palagi. Always. I love you always. Daarami kanunay. Magkinaunsa man, daarami kanunay para nimo. Bye-bye. Happy birthday, Annalie. Wishing you lots of love, happiness, success, and blessings in life. And as you enter the new chapter, this new chapter, as in literal na new chapter, i-enjoy mo lang and always pray to God and everything will fall into place as it promised. And then, I'm always here for you no matter what. I got your back. So, yun lang. I love you so much and happy birthday. Happy birthday, Aan! Amping sa imong pagbiyahe pohon. Tara. I love you, Aan! Bye-bye! Happy birthday, baby Damulag! Anale, happy birthday! Hinaot nga kaya sa imong birthday, matuman yung mga pangando sa imong kinabuhi, amping perme. Ayaw kalimot pag-ampo sa Ginoo, karon itugod ang imong mga pangando. Asa mga bisag asa ka, naay problema, naay kalipay. Ikaw karon na mag-ampo sa Ginoo, magpasalamat. Salamat. Happy birthday. Hinaot nga ikaw perminti buutan. Salamat. Birthday. Happy birthday, Ate Anali. 25 na imo edad karon. Naot nga kanang imong gikuan ron nga para sa Sunday nga mula na kay na successful ka dito. Enjoy your day. Happy birthday. I love you, Ate Anali.